وأسرارهم وأمدادهم في الدين والدنيا والآخرة، وأن الله الكريم يقضي حاجاتنا ويرزقنا الصحة والعافية والسلامة في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وكل نية صالحة. وإلى المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. ودواء قلب خمسة، فتلاوة بتدبر المعنى وللبطن الخلاء، وقيام ليل وتضرع بالسحر، ومجالسة الصالحين الفضلاء. Kemudian kita sambung kembali pengajian kita, yaitu supaya hati kita baik, supaya hati kita nggak mudah sakit, apakah kesal, dongkol, mangkal, yaitu yang kelima disuruh oleh Nabi kita, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bagaul, bakakawanan, bakukumpulan dengan orang-orang soleh. Nah, hidup di dunia ni baai-buai cari kawan nang baik-baik supaya masuk dalam hadis Nabi, "Yuhsyarul mar'u ala man ahab." Seseorang itu nanti dihalau di padang mahsyar, dikumpulakan lawan orang-orang yang dia cintai waktu di dunia. Kada kawa kita bakawan lawan orang saleh mun kada bakumpul lawan orang saleh. Kitanya nang handak bakumpul. Jangan mahayal orang saleh mangawani kita kalau kita menghindar jua. Ikut di yasinan, ikut di maulitan, bagabung-gabungan. Jangan sampai Bapak Ibu kita-kita ini dipermainkan dunia. Maurus dunia bilang mati-matian, bekal mati dilupakan. Kan banyak. Maurus dunia mati-matian, maurus partai mati-matian. Habis waktu terputar. Kada tahu Azrail beparak. Padahal ngintu kada tapakai jua Pak Ibu kena mun maninggalakan dunia tu. Jabatan kah, kekayaan kah, nang dicari dua, amal. Amal, ilmu dan amal. Ilmu dan amal ini ditentukan dengan Islam dan iman kita. Kalau kita beilmu, beamal, Islam rusak, sia-sia. Apalagi iman rusak, hancur. Yang bernilai hanya dua, ilmu dan amal. Itu pun tergantung iman dan Islam kita. Dan ini nang kita bawa pulang. Sambil kita aja manasihati diri kita. Kita tujuan hidup pasti handak selamat. Nah, itu tuh. Nah, cari kawan orang-orang soleh-soleh. Dan orang soleh ini, Pak Ibu, kalau kita kawani baik lawan diri kita, kita, apa namanya, terpengaruh dengan kebaikan yang dia lakukan. Takumpul lawan orang ketuju maulitan, takumpul tuh lawan pecinta-pecinta maulid. Takumpul sambahyang berjamaah. Nah, itu tuh kita cinta tuh lawan mereka yang sembahyang berjamaah. Allah akan kumpulakan kaina kita di kumpulan yang kita waktu di dunia bakumpul. Sayang kita, ketuju kita di stadion sepak bola, dikumpulakan kena lawan Cristiano Ronaldo, lawan Messi. Nah, idolanya nang itu. Bubuhan nang bintang-bintang lapangan hijau. Karena hidupnya ketuju di stadion sepak bola. Apa yang kita waktu di dunia takumpul, dikumpulakan. Yuhsyarul mar'u ala man ahab, seseorang itu dikumpulkan beserta siapa yang dia cintai waktu di dunia. Nah, itu tuh penting. Tahu Pak Ibu kita tuh nang ini nang baik, nang ini nang kada baik. Membuka hatinya tuh guru nang ngalih. Harus kita berusaha membuka hati. Jangan mahayal orang lain membukakan hati kita. Aku aja menunggu guru ya kena membukakan hatiku supaya aku kawa pengajian. Hah? Mati sempat. Harus kita, Bapak Ibu, banting setir. Karena kata Rasulullah, di akhir zaman ini banyak orang maut fujaah, mati kada garing. Ada garing-garing orangnya, gagah aja meninggal. Orang bahari, Bapak Ibu, banyak garing baru meninggal. Sempat bertobat, sempat bermaafan, sempat berampunan, sempat bekiauan. Wayahini bah. Nah, Bapak Ibu, pingsan langsung. Karabahan pohon ganal. Jar Nabi, di akhir zaman umatku tuh banyak maut fujaah, mati kada garing. Nah, ini kita nang takutan. Perjalanan kita ke mana? Menuntut ilmu, meninggal di perjalanan, ma untungnya. Perjalanan kita ke mana? Handak nyabung ayam. Nah, iya am. Pokoknya takumpul lawan orang-orang saleh, ulun bersyukur dijadikan Allah, ulun takumpul malam ini lawan bubuhan pian. Syukur, ulun nang bersyukur, takumpul lawan orang saleh di sini, takumpul lawan orang salehah di balik dinding itu. Am, ibu-ibu. Maka dengan terkumpul mereka itu dapat mengikuti amal pekerjaan mereka. Lalu bakumpul lawan orang-orang samyang berjamaah. Nah, berarti kita dikumpulakan dengan pecinta-pecinta orang yang samyang berjamaah. Karena kita bakumpul lawan mereka, mereka melakukan samyang berjamaah. Kita masuk di situ, dikumpulakan. Karena kita terikut dengan pekerjaan mereka, yaitu samyang berjamaah tadi. Senang menuntut ilmu, dikumpulakan Allah dengan penuntut-penuntut ilmu. Kita nih, Bapak Ibu, ketuju menuntut ilmu. Bukan takumpul lawan ini aja di akhirat, seduniaan. Nang di Mekah, nang di Hadramaut, nang di Mesir, ulama-ulama besar, dikumpulakan semuanya. Bukan berarti kita bakumpulan seperti di dunia, ini pang perkumpulan kita kan di akhirat. Kada, seluruh pecinta-pecinta ilmu dikumpulakan. Am, untungnya. Lalu kita kada tabuka-buka hati handak nuntut ilmu, kada tabuka-buka hati handak samyang bajamaah, kada tabuka-buka hati handak bamaulitan, kada tabuka-buka hati handak bayasinan, kada tabuka-buka hati handak baburdahan. Wayah apa tabukanya? Ungak-ungak hanya tabuka, talambat. Bah, talambat. Nah, itu pang, Pak Ibu, kita sambil dan meneladani budi pekerti mereka yang baik. Urang sambahyang bajamaah tuh urang mulia-mulia semua tuh. Apalagi sambahyang subuh bajamaah, apalagi sambahyang isya bajamaah. Siapa yang sambahyang subuh berjamaah dicatat seperti beribadah semalaman suntuk. Siapa yang sambahyang isya bajamaah dicatat oleh Allah seperti sambahyang sunat setengah malam. Berarti pahalanya tangah dua malam. Walaupun tangah dua malam kadada. Tapi pahalanya subuh bajamaah seperti semalaman suntuk beribadah sunat. Isya bajamaah seperti setengah malam. Berarti digabung tangah dua malam. Penting, Pak Ibu. Tapi banyak ja pang urang mahina-hina. Nah, ini nih nang bisa tapisah nih. Ke mana aja? Nuntut ilmu. Nah, ada-ada aja kada taamalakan. Nah, ini bubuhan Abu Jahal kena nih. Kada katuju saurang tuh nah, kada sudah kada katuju lawan urang nang menuntut ilmu. Kita nih bakumpulan siapa? Kumpulan kena tuh Rasulullah majelis ilmu jua, Nabi zaman sahabat. Sahabat majelis ilmu jua. Siapa yang cinta dengan ilmu, takumpul dengan orang yang menuntut ilmu, takumpul lawan orang-orang alim, takumpul lawan para wali, akhirnya takumpul semuanya dengan Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun takumpul tuh nyaman, Pak Ibu. Kita nah di akhirat saduniaan, mulai zaman Nabi Adam sampai zaman Rasulullah dikumpulakan satu tempat. Kadada saikung-ikung nang kita kenal, kaya apa yo? Kayak itu aja sudah. Kayak apa? Mencari siapa? Dikumpulakan di kumpulan nang urang kada tahu lawan kita, kita kada tahu lawan urang. Kayak apa? Mun pian ke Jakarta, pasti ada nang pian temui. Ulun ja ke Jawa, ada nang ulun temui. Baapa ulun ke Jawa kada nang ditemui? Makkah, pasti kita berombongan. Ada teman di Mekah, kawa beteleponan. Ke Mesir, ada kawan di Mesir, nyaman beteleponan. Nah, kenapa? Pasti ada yang kita tuju. Coba ke akhirat, beteleponan lawan siapa? Nah, asing Bapak Ibu kita akhirnya. Hadis Nabi, "Al-mar'u ma'a man ahab," seseorang beserta siapa yang dia cintai. Hanya jangan ada di hati kita ini mencintai orang yang kada diridhoi Allah. Jangan ada di hati kita ini tertanam mencintai orang yang tidak diridhoi Rasulullah. Apabila kita mencintai orang yang diridhoi Allah, uma untungnya. Apabila kita mencintai orang yang diridhoi Rasulullah, untungnya luar biasa. Kada usah jauh-jauh, maaf lah Bapak Ibu, ini contoh aja, Pak. Misalnya kita nih bepartai, pasti kita takumpul lawan nang kawanan kita nang separtai jua, bujur kada? Misalnya capresnya bertiga, nah misalnya pendukung bubuhan nomor 1, siapa partainya? Nah, dikumpulakan tuh. Buhan PKS, ya kalo tuh, bubuhan siapa, Nasdem, siapa lagi tuh, Partai Umat, siapa lagi? Ngintu aja pang nang tahu. Yalah, itu aja lah. Oh, PKB, ha, kada ingat. Ah, PKB, nah tuh, inya bakumpulan tuh. Takumpulan, iya. Kayak apa caranya supaya menang nomor 1? Lalu kampanye, ya kalo nih. Siapa nang cinta lawan nang nomor 1, nang maidolakan nomor 1, mau kada takumpul? Mun kada cinta, manyambat amin ja ngalih, kabul pulang diganti. Nah, katahuan. Amin tuh di dalam kita sembahyang ada, jar ulun. Ngapa diganti-ganti? Ai, inya kan kadada cinta. Lalu sampai manyambat ja kada mau. Itu contoh, Pak Ibu ai. Kemudian partai nomor 2 misalnya. Nah, partai nomor 2 siapa? Pak Prabowo kah? Nah, lawan siapa? Gibran. Nah, siapa-siapa partai pendukung pastinya mencintai itu. Inya di rapat, kampanye, takumpulan itu-itu aja inya. Itu contoh di dunia tuh. Kaina di akhirat bakelompok, kelompok jua, Pak Ibu ai. Ini contoh di dunia. Siapa yang dia cintai di dunia nih, maunya bakumpul. Bakumpulan supaya dipilih. Nah, lalu inya kampanye ke mana-mana. Siapa partai-partai pendukungnya? Kaina apabila jadi tuh, nah, lalu siapa partai-partai pendukungnya supaya dapat kursi semua? Partai nomor 3, apa, Ganjar Pranowo kah? Sampai Mahfud MD kan? Nah, siapa partai pendukungnya? Karena dikumpulakan tuh, di kampanye, di mana-mana tuh. Dan masyarakat-masyarakat nang mendukung bubuhannya mau bakumpulan. Nah, itu hanya partai. Tapi kalau orang menuntut ilmu, saduniaan. Karena Partai Gerindra, Partai PKB, Partai PDI hanya di Indonesia, kadada di akhirat. Kada bekisah nang kayak ini nyaman, contoh tuh nyaman. Ini contoh, bukan anti ulun ini, anti kada. Contoh. Tapi di akhirat kada kawa. Kalau yang mambawa bendera, kadada. Nang mangumpulakan kena para malaikat. Malaikat tahu diberi Allah. Ini kumpulnya. Dikumpulakan, Pak Ibu, semuanya. Ini umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini umatnya si anu, ini umatnya Nabi Nuh. Masing-masing umatnya mencari nabinya. Bacacari. Bapak Ibu, di akhirat tuh bacacari. Untung tetamu, kalau kada kayapa? Nah, ulun teringat hadis Nabi di ketika Rasulullah handak wafat, ditanya oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Ya Rasulullah, idza kunna fil akhirah aina natlubuka ya Rasulullah? Di ketika kami nanti berada di padang mahsyar ya Rasulullah, di mana kami mencari engkau ya Rasulullah? Ibhasni fil haud, cari aku di telaga Kausarku. Wa antazirukum fil haud, aku menunggu kalian di telaga Kausarku. Berarti mencari. Diriwayatkan oleh Sayyidina Ali karamallahu wajhah, semua umat mencari nabinya, termasuk umatnya Rasulullah. Wa idza lam tujad, wa idza lam nujad ya Rasulullah, apabila kami enggak ketemu engkau, enggak ketemu di telaga Kausar, gimana? Fabhasni fil mizan, cari aku di pertimbangan. Nabi ngurus umat di pertimbangan, di ketika umat bertimbang. Nah, lihat Bapak Ibu, maulah kita lulu gua-gua di dunia ini? Kada kawa. Wa idza lam nujad fi, ya Rasulullah fil mizan, jika kami enggak ketemu engkau di timbangan, di mana? Fabhasni fis sirat, cari aku di titian siratal mustaqim. Wa ana la akhla fi thalathati amkan. Aku tidak mungkin tidak ada di antara tiga tempat ini. Nah, uma. Yuk, Bapak Ibu. Nang nyaman nih, Pak Ibu, kayak ini hidup nih. Nang nyaman. Kita mencari urang pinandu. Ah, nyaman. Yo, urang pinandu, urang kenal. Kita mencari, nang kita cari urang kenal. Nang ngalih ini kita mencari, mencari urang, tapi urang tuh kada kenal. Ngalih kok. Ngalih nih, nang berbahaya lagi, kita kada kenal, sidin kada kenal. Nah. Sambil aja dipikirakan. Nang paling nyaman, urang mengenal kita di ketika kita kada kenal. Bah, nyaman tuh. Rasulullah kenal. Ini umatku ya Rasul, ya Rasulullah. Min ghurril muhajjalin. Dari bersinarnya muka mereka daripada bekas air wudhu. Berarti mun salah wudhunya tuh lah, lawan kada sah. Atau kada pernah sembahyang. Atau tamat sembahyang, beijazah pulang. Ada, Bapak Ibu, beberapa umat Rasulullah yang ditolak oleh Rasulullah di ketika hendak minum telaga Kausar Rasulullah. Lah, nggak boleh. Bah. Di antaranya menyakiti zuriatku, kata Rasulullah. Nah, Bapak Ibu. Berarti nang wayah ini pina ribut-ribut nih, nasab-nasab habaib, pina ribut di medsos nih. Parasa ulun nyaman HP jadul wahini pian daripada HP nang kada jadul nih. Muyak melihat membuka-buka tuh, tapi karena seorang perlu jua karena pengajian Google Map, Sherlock, terpaksa kita lihati. Banyak lo berita-berita macam-macam, berdebat ini itu. Tinggal kita-kita aja, Pak Ibu ya, lagi memanfaatkannya. Jangan ajang menggosip di medsos tuh. Nang ini bakalahi laki bini curhat di Facebook. Uma nang ini keduniaan tahuan. Nah, lihat dalam kitab. Sangat rugi orang yang kada mau baku kumpulan lawan orang baik di dunia. Rugi. Maka setengah daripada ulama menambahkan lagi, yaitu memakan makanan yang halal. Berusaha kita memakan makanan yang halal. Yang halal, minuman yang halal, makanan yang halal. Tapi Pak Ibu, makanan minuman yang halal ini kada kawa jua mun kada menuntut ilmu bab muamalah, bab jual beli misalnya, Banyak urang, Pak Ibu ai, batukar bajual tapi kada baakad, haram. Kadada baakad. Syarat dagang itu ada akad. Syarat bedagang itu ada jual penjual, ada pembeli. Wayah ini pembelinya ada, penjualnya kadada. Ya warung kejujuran. Andak duit, ambil barang. Haram. Bawa ja kata-kata ulun ni ka ulama nang paham kitab, tahu tuh. Tapi nang manyampaiakan haram ni kadada nang waninya. Kaina aku guru gina disariki urang. Lawan manusia takutan, lawan Allah wani. Tahuan banar pengecut. Lawan manusia kada wani, lawan Allah berani. Haram jar ulun. Tutup jar ulun warung tu, mun kadada nang penjualnya. Kan lihat Bapak Ibu, jual beli, kalau jual beli ada kada penjual? Beli pang. Nah, mun kadada penjual berarti napa? Pembeli berarti kada, bukan jual beli. Pembelinya ada, nang bejualnya kadada. Berarti bukan jual beli. Maka banyak Pak Ibu wahini nang kaya itu. Warung-warung tuh sudahnya nang peti-peti, apa namanya, lemari-lemari nang wadah banyu tuh dibuat duit Pak Ibu ai. Apa ditariknya oleh mesin di lemari tadi duit, keluaran minuman. Tuh di Malaysia pang. Ulun di Malaysia, bandara Malaysia, Kuala Lumpur. Uma jar ulun ini jangan diminum. Jar ulun mamadai keluarga. Kenapa? Kada halal. Ah, kita kada menyuntan. Nah, ya kalau dikira kada halal tuh menyuntan haja kah? Dan kaina-kainanya Pak Ibu ai, mungkin kena robot kena pulang tuh nang melayani. Negara-negara canggih itu. Robot kena pulang melayani. Apalagi sistem anu kena tuh, apa, sistem diantar kena oleh bubuhan drone-drone. Bah, ada Bapak Ibu sudah di luar negeri tuh ada drone ngantar barang. Sampai iya pulang. Baakad lawan siapa? Tukar, jual jar drone. Kadada. Mulai sudah. Jepang tuh jadi bubuhan kisah lawan ulun tuh, masjid ja bejalan, masjid kan di mobil, mobil. Kaya apa ja usah aja ke Jumat. Sebab syarat Jumat itu harus orangnya domisili. Nih masjidnya bejalan, orangnya bediam. Nang bujur orangnya ke masjid, bukan masjidnya mencari orang. Hancur pulang hukum Islam. Kan Islamkah Bapak Ibu menyesuaikan modern? Islamkah nang maatur zaman modern? Kada mau Islam tuh kalah dengan modern. Islam tidak terikat dengan modern. Nang kita takutan tuh Pak, nah, apa tuh di dalam hadis Nabi itu apa tuh? Hadisnya tuh apa tuh? Inna hadzad dina yusrun wa la yughaliba hadzad dina ahadun illa ghalabah. Sesungguhnya agama ini sudah mudah. Wa la yughaliba hadzad dina ahadun illa ghalabah. Dan tidak bisa mempermasalahkan agama ini kecuali orang itu sendiri yang enggak ngerti tentang agama. Satu, al-Islam la yataba'az zaman. Nah, hadis Nabi. Islam itu bukan mengikuti zaman. Wala huwa yafutu zaman. Islam itu bukan ketinggalan zaman. Walakinnal Islama yura'i taqaddumaz zaman. Tapi Islam itulah yang menyelamatkan zaman. Sekarang ini guru zamannya rusak ja. Ada ja ulun manusianya nang kada tapi paham Islam. Bubuhannya aja nang kada tapi paham Islam. Siapa yang mempermasalahkan ajaran Islam, dia sendiri yang gak ngerti tentang Islam. Wala huwa yafutu zaman. Islam bukan ketinggalan zaman. Zaman apapun Islam pasti sesuai terus. Karena bukan milik manusia, miliknya Allah. Han, Bapak Ibu. Lalu Pak Ibu di mana-mana ulun pengajian tuh ulun padahi anak pian kalau kada kuat agama bingung. Nah. Lalu kaya apa guru caranya? Anak pian nang sakolah umum suruhi mangajian. Stres mahadapi dunia nih. Mun kada kuat filter agamanya, stres. Buktinya tuh nang sugih-sugih tuh pina minum obat penenang aja jua. Anak pejabat pina mauk aja jua kepala. Ayo Bapak Ibu, penenang, psikiater mana-mana. Ada pernah pian menang tuan guru ke psikiater? Psikiaternya nang minta banyu lawan tuan guru. Ngaran manusia, Pak Ibu. Maju kada tenang jar pian masih. Duit banyak pian nih, pangkat tinggi. Bini bungas, anak sudah ada, menantu sukses hidup pian nih jar ulun. Apa guru e, urang mamandang ulun guru e nyaman, hati ulun guru e sakit. Iya. Nyaman nang kaya bubuhan pian guru e jar. Minta banyu guru penenang guru. Bacakan Alam Nasyrah. Jar ulun. Minta maaf lah kalau jantungan. Minta banyu. Ada masalah guru. Inggih jar ulun. Dunia tuh kita permainkan ja Pak lah, jangan kita dipermainkan dunia. I'lamu annamal hayatud dunya la'ib. Ya kalau i'lamu annamal hayatud dunya la'ibu wa lahu wa zinatu wa tafakhurum bainakum wa takatsurun fil amwali wal aulad. Ketahuilah hai hamba-hambaku, firman Allah nih, annamal hayatud dunya la'ib. Dunia ini, kehidupan dunia ini hanya permainan. Ngaran permainan, kipas angin tuh nah berputar, jangan dipermainkan kipas angin kita. Berputar, umpat berputar lah. Berputar, umpat berputar lah. Ini jar ulun rami urang kisah partai-partai, biarakan ja, pilih nang terbaik. Kainanya bisa bakawan pulang. Nang bakawan kalu inya. Bisa bakawan pulang inya. Saurang maka siang malam mamikirakan. Inya kada mikirakan ka surang. Ini bisa bakawan pulang. Nah, mana nang terbaik pilih, selesai. Bila dibunguli urang, tuntut di akhirat kena habis. Bawaslu-nya kah, KPU-nya kah sama. Bapak Ibu, jangan takutan pian dibunguli urang, asal pian jangan membunguli urang. Mun ulun dibunguli urang tatawa ai masih, fitnah urang biar ha. Nyaman ulun kaina ambil pahala aja di akhirat. Yuk Bapak Ibu kita, jangan dunia menstreskan kita. La'ibu walahu. Nah, i'lamu annama hayatud dunya la'ibun, permainan. Walahun, walahun tuh pae banyak sia-sia jua. 5 tahun ya kalau Bapak Ibu no memimpin, imbahnya pulang tegang pulang. Ya kalau pas jadi alhamdulillah aja. Selamat sukses dilantiknya. Ada sukses kada ngintu kalau KPK mencari. Sakalinya pimpinan KPK bermasalah jua. Ha, masalah terus lo. Mau dunia nih. Jangan Bapak Ibu kita dipermainkan dunia. Nah, kemudian imbahnya 10 tahun, ampihan kalau sudah, baasa pulang. Nah, memikirakan pulang kaya apa anakku nih supaya jadi pulang. Ham, mau pulang tuh. Kalau mati, marabbuka, siapa Tuhanmu? Kada ingat lagi, maurus partai aja. Nah, pas tasambat partai anu, iya am. Ayo, mau. Napa yu Bapak Ibu jadi pejabat nih berebut yuk? Banyak kah duitnya? Duit rakyat jua kalo. Bilanya baik selamat, tabila kada baik. Apabila baik memimpin dipuji, kalau kada baik dicela. Baik menurut orang, belum tentu baik menurut Allah. Ulun teringat Pak Ibu Umar bin Khattab waktu jadi pemimpin. Sayyidina Abu Bakar diangkat jadi khalifah. Kata Sayyidina Abu Bakar, kalian ngangkat aku jadi pemimpin. Tolong, tolongi aku. Karena yang mengangkat adalah kalian. Tanggung jawab, tolongi aku dalam memimpin kalian. Mantap. Umar bin Khattab sama. Semua berpesan sahabat empat tuh nang kayak itu. Mereka diminta untuk jadi pemimpin. Sekarang berebut handak jadi pemimpin. Nah, itu, Pak. Sesuatu nang berebut tuh pai murah. Ulun ni kaitu ja bepandir, seadanya ai ulun bepandir. Karena ulun kada perlu lawan bubuhan pejabat nih. Bisa dekat pejabat lawan ulun, ulun nasihati lah pian di ulun. Berilaan guru ai, asa kada sanggup nasihat pian nih, cari ja guru lain situ. Karena bubuhannya ini kan hanya dunia. Tabilainya untuk akhirat dekati ulama. Mau tuh, jar ulun. Tapi kalau memusuhi ulama, silahkan pian memimpin, behimat Indonesia ini dipimpin. Kami ulama nih kadada gila julung itu. Kami kayak apa supaya umatnya selamat. Nah, itu aja, Pak. Kembali lagi Bapak Ibu lah. Nah, nih lihat ulama-ulama kita. Jangan kada hendak berkumpulan. Tadi walahun. Nah, banyak sia-sia. Bemamalaman Pak Ibu rapat, disanggup. Duit sekian M, ayo berbagi baju, uma, pacah kepala. Hibak di bilokan-bilokan tuh foto. Orang dikenal orang dahulu hanya manak foto. Ulun seikung dia kenalnya. Coba, nang nyaman tuh kita dikenal orang dulu, baru maandak foto. Mun maandak foto orang kada kenal, pian jangan mencucuk lah mun kada kenal dulu sosoknya. Kalau inya nimbak buntut ketuju, kalau inya bejugit ketuju. Umak guru lah. Karena ulun melihat foto tuh ada bus karaoke. Noh, siapa guru? Rahasia. Ada sosoknya tuh, bah nih bus karaoke rek, ya ulun. Raja jugit ngini orang nih. Siapa guru? Rahasia. Bahaya apa ya, pan kenanya bahambur duit lawan artis pulang ini. Nah, hati dahulu. Pian tanggung jawab memilih itu. Handak berkumpul kalau pian orang-orang baik, pilih orang baik. Siapa di antaranya yang ini? Nah, walahu wazinatun, ujar Allah Ta'ala. Berlomba-lomba berperhiasan. Nah, ini dunia tuh kayak itu. I'lamu annamal hayatud dunya la'ibu walahu wazinah. Perhiasan. Minta maaf Bapak Ibu. Pian belarang-larangan baju, belarang-larangan HP, mahal-mahalan. Nang sekong iPhone, nang sekong napa-napa kan ngarannya, ngaran 20 juta, 30 juta, celingan kok lewat, mencelingi aja nya. Ai kita nah bujur harus ja Pak Ibu eh. Ketahuan baju mau nang mahal-mahal keluarga yang ada hadiran, tapi menghadap Allah, ya Allah, tahi lambuan. Ayo. Pian menghadap manusia behimat habis-habisan, menghadap Allah harus habis-habisan jua. Jangan kalah dunia nih dengan menghadap Allah. Kita harus mengutamakan pemilik dunia daripada dunia ini. Wazinah. Pian ibu-ibu lagi bebanyakan emas, ada nang sakilan pian. Itu nih zaman mulai orang pina sakit-sakitan, berusaha pina larang-larang dah. Nya kan jar orang parak tahun baru kah, akhir tahun leh, kebiasaan larang lah. Hati-hati ibu-ibu lah bapakaian-pakaian. Tuh murid ulun bulik pengajian di rumah ulun tuh hari Jumat, jalan Sungai Sipai, diranggut maling anu sidin tuh, kalung sidin, manangis, rabah sidin bakandaraan di atas jembatan. Belok kiri, menangis sidin kasihan, manggaraung. Sakalinya datang ke rumah ulun minta banyu, uma jar ulun. Am, rabah mana desa bujur. Nah, bakas anunya tuh sidin kasihan. Urang Darussalam pulang dari Loktabat nih nah, dirunggut maling jua anunya nang ini, galangnya ini, di parak anu nih jalan Balitra, anu Balitan ini. Amas, Pak Ibu ai. Hati-hati. Nang pina tuh tatawa tuh giginya emas, dipikirkan maling jua tuh. Jangan baagak-agakan, urang zaman sakit. Ini fakta pang, kisahkan ini fakta bujur. Wa zinatun wa tafakhurun, babangga-banggaan. Tafakhur, bangga-banggaan. Tuan guru besaing-saingan. Bisa tuh begisik-gisikan, besindir-sindiran, sesugih, betiting, besusugihan. Inya punya bebangga-banggaan tuh pang, Pak Ibu. Dan bebangga-banggaannya tidak habis-habisnya. Pejabat jua sama bebangga-banggaannya. Kemudian tuan guru ya jua, nang anom-anom, nang pemuda-pemuda, oh, bebangga-banggaan jua inya. Nang hanya-hanya tadi kan gangster kalau jar. Bawani-wanian, luput ini Banjarbaru. Bibinian pulang, maaf ibu-ibu, beisi anak apa nang pina abigi-abigi, didiki inya, jangan bebungas-bungasan. Loh, muhamu luh ai, jangan muha aja nang dirawat, hatimu. Nah, bibinian tuh muha aja diurus. Sakali bapandir lawan laki nang kaya lalatupan. Nah, minta maaf ai. Nang pemuda ni pulang awak aja diurus. Apa tuh ngarannya tuh? Apa tuh nang kaya ini? Apa tuh? Oh, ma pian setrek awak, setrek jar urang Hulu Sungai. Apa tuh? Iya, bautut. Memamerakan awak. Kada mau lagi bebaju nang kaya ini, kada mau lagi. No. Baju nang singlet tuh kah? Di kendaraan, noh, setrek. Ulun ada bisi murid, Pak Ibu ai, maaf lah. Tapi inya begawi di suatu kantor, sakanya cuci darah. Mungkin pian tahu. Nah, anak buahnya Haji Hairudin. Nah, tahu pian ini buhan perikanan bapak nih. Ayo. Setrek awaknya, membentuk otot. Makan suplemen, karena minum suplemen kah tuh. Sakanya ginjal. Bisa lah tuh. Nih, kurang kesehatan pian nih. Napa ubat, napa nang itu? Hancur ginjal. Nah, pokoknya nang kaya Adirai itu pang. Adirai inya dikenal urang saurang. Ada bebaju, kuat awak, beutot pian. Mun urang luar negeri beutot jadi duit. Mun saurang suruh urang maangkat karung. Inggih, meninggal dunia. Apangnya nah, singlet tuh pang, belah hari-hari tuh kada mau bebaju nang kaya kita nih. Mun sambahyang nyata ai pang, nang kaya ini sambahyang besinglet terlalunya pang. Inya membanggakan ototnya tadi. Ototnya lah, banggaakannya. Memang ada olahraga membentuk otot, memang ada itu. Minta maaf ibu-ibu, ulun sayang lawan pian nih. Bibiniannya pulang nang abigi, mau membentuk napa pulang? Malining burit. Sadang sudah. Juling mata paguruan melihat. Wa tafakhurun. Pak Haji anu nih. Apa ngarannya nih? Ini pang kita i'lamu annamal hayatud dunya tadi. Nah. Pian bisa maayat tuh ayat itu kan. Nah. Wa zinatun wa tafakhurun bainakum. Nah, di antara kalian ujar Allah Ta'ala ini. Bebangga-banggaan ja dunia ini sakalinya. Beagak-agakan. Coba, coba lihati, minta maaf ibu-ibu. Apalagi Bu ai di pangantinan. Uma pian, guru-guru ni kadang-kadang kulir saruan, nasi sup taka hidung. Uma, baju nang kaya baju lunta. Napa baju, kain apa tuh, Bu? Baju ini nang kaya dinding ni kan pina tarang. Uma, jar ulun. Tuan guru juling semuanya. Baca kitab tuh nah angka 9 atau angka 6. Pokoknya napa ulun sampaiakan ni Quran. Itu intinya. Bini kita barang di anu, Pak ai, Bu ai, dipadahi, dididik. Jangan kaya itu biniku ikam bapakaian. Supan lakimu. Nang sadang-sadang aja pang bapakaian. Nah, ada jua bini urang nih nang bapakaian nang kaya ini, kaya ini. Lalu nang lakinya, kaya apa abahnya, aku nih pakaian kaya ini. Beh, bangga banar aku. Kalau perlu kantati sedikit, lanji jua nang laki nih. Sifat dunia memang kaya itu, Pak Ibu. Ulun sayang lawan buhan pian nih. Wa zinatu wa tafakhurum bainakum wa takatsurun fil amwal. Babanyakan harta. Babanyakan harta. Wal aulad, batanding babanyak-banyakan anak. Ini bisa jua tuh. Berapa ikung anak jar? Sambatnya tuh sekian. Bah, mantap. Aku guru dinai anam punya anak. Mantap. Cucu 12, buyut 13. Sambahyangan lah? Kada. Nah. Itu pang, Pak Ibu. Buka aja pian Quran. Kalau kita kada mengamal, apa namanya, kada menyampaikan ayat ini, kita tertipu. Jangan bingung pian urang berlomba-lombaan. Perang-perang itu Amerika tahu lah, nya manyurungi senjata, nya urang dihutanginya. Amerika. Semuanya nanti apa aja apabila perang, Amerika tuh ikut campur tangan. Inya bejual. Bubuhannya tuh semuanya Amerika aja. Lihat aja pian. Kadada kada ikut campur tangan Amerika. Yahudi ganal ngintu, Israel Yahudi kecil. Inya bejual. Kada mau inya gencatan senjata. Senjatanya kada laku. Ayo pian. Ada kepentingan jua kalo. Pokoknya Bapak Ibu nang ribut, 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 pasti tujuan dunia aja. Coba kalau urang tujuan akhirat. Imbah bayasinan guru ai tawuran adalah. Kada tetamu ulun lah. Imbah haul guru sekumpul, ribut guru bakalahian adalah. Ada, ada. Imbah Arema lawan anu jar, Persebaya jar, betanding, bubar, bakalahian, banyak lah. Maaf nang hadir-hadir keluarga lah, nang ribut, ribut, ribut tuh dasar tujuan dunia. Coba tujuan akhirat, damai aja nya. Nah, makanya di dalam kitab ini jangan kada bakakawanan lawan orang-orang soleh. Nah, itu aja intinya. Nah, kemudian wali qari'in wali hafizin yatakhallaqu bimahasini syiyamir radiyati mukammala kazuhadati dunya kadza tarkun mubalatin biha wa bi ahliha mutakallila. Hendaklah kita, anak cucu kita, mengerti tentang Al-Quran. Mengerti tentang Al-Quran. Nah, wahini pian urang maayat, ini pian paayatan. Bahapal pian banyak. Sakit talinga mendengar. Nah, tahu am pian ini menghadiri acara, tapi lain pian nang maayat, bisalah talinga pian tuh sakit. Nah, pengakuan sidin sakit, hurufnya sakit, makharijul hurufnya sakit, tajwidnya sakit jua, sarabanya sakit. Tapi tampil jar bubuhan kampung mantap. Nah, sakit dulu ngintu. Berat banar nih. Maka pian salah. Hurufnya tadi salah. Ayo. Jadi imam alhamdulillahirabbil ngalamin. Mundur di ulun. Ada ngalamin eng. Urang alamin. Dasar muntungnya guru nang kaya itu. Muntung karena menyesuaikan Quran. Quran kah merubah mulut kita? Kita nang harus menyesuaikan Quran, bukan Quran menyesuaikan bahasa kita, jar ulun. Ya. Waladdallin. Oma jalan. Inggih. Waladdallin. Jalan. Amin. Jar ulun. Anak maulu-ulu wae lagi dah. Nah, ada sakit banar nih. Anak cucu Pak Ibu bisa mengaji, lajari inya mengaji. Bagus, inya kaina bacaan. Ada harapan mendoakan kuitan kena mun meninggal dunia. Mun kada bisa mengaji Pak Ibu ai. Allahummaghfirli junubi wali walidayya. Maka bacanya Allahummaghfirli junubi. Ya Allah, kapirakan ulun. Ulun dalam keadaan junub. Bah. Junub, jim, urang zal. Ayo. Maka bertambah pulang wali walidayya, kapirakan jua mama abah ulun nih. Maka di hadapan kubur, Allahummaghfirli junubi wali walidayya. Ya Allah, kapirkan ulun. Ulun ini dalam keadaan junub, mama abah kapirakan jua, sidin junub jua. Bah, jakanya kawa kaluar pada kubur pukuli sidin nih. Sakitnya. Urang zal, Allahummaghfirli dzunubi. Ya Allah, ampuni ulun dosa-dosa ulun. Wali walidayya, dosa kedua orang tua ulun. Wali masyayikhina, guru-guru ulun. Nah, nyamannya. Walil muslimin wal muslimat. Coba salah pian. Disumpahi urang semuanya. Kami kada nang kafirnya tahulah, jar. Ayo, ngalih kalo Quran. Kemudian lagi menghafal Quran kada kawa nang banyak, sedikit. Hafal minimal anak cucu kita tuh Bapak Ibu lah juz amma barang. Ayo, kawa kainanya jadi imam. Kadang-kadang di kampung ini mun kadadaan lagi nang tuha-tuha nih bahaya nih. Qamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas sholati, hayya 'alal falah. Qad qamatis sholatu, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Jadi nang waninya jadi imam. Nang qamat pengumuman. Eh, imam, capati masuk ke musala, imamnya kadada. Bah, mati kampung mun sampai pengumuman nang kaya itu. Ayo, kita-kita cetak, Pak Ibu ai. Mun kada kita memikirakan siapa lagi? Ada di kampung nang kaya itu tahu lah pian. Minta cariakan lawan ulun, guru kawakah mancariakan kaum nang kawa jadi imam, nang malajariakan TPA di kampung kami, buhan pondokan. Kalau perlu bisa maayat, oh, pulang lengkap. Kalau perlu bisa membaca apa kitab pengajian kami di kampung. Uma ngalihnya mencari nang ini. Bujuran tuh ngalih pian. Nang lengkap jar, nang bisa maayat, nang bisa jadi imam, nang kawa jadi guru TPA, nang bisa membaca kitab. Kami handak pengajian di kampung, mun kawa guru cariakan nang bujang, kami handak mengawinakan anak kami di kampung lawan inya. Uma ngalihnya. Nah, ngalih jua ulun nih mencariakan yang ini. Nang kawa jadi imam jelu Pak ai, cukup ai kalo nang kaya itu kaina. Inggih guru ai, asal ada. Nah, alhamdulillah. Nah, ulun kenalakan nih jar ulun. Kam siapkah diam di kampung kami? Siap. Jadinya, insya Allah. Bebini pang? Kada, jadinya. Nah, belum lagi inya. Ma aja sidin, kada tahu ada yang sidin tuh. Nya polos pang lagi. Nya bisa jua nya ngintu urang tuh belum bebini karena ada nang ditunggunya. Nya bisa dijodohakan Pak Ibu, urang-urang nang kaya itu maaf lah. Urang nang sarba bisa itu kadang-kadang mama abahnya sudah menjodohakan, gurunya sudah betampah. Ditampai urang. Kaina anakmu lah, mun sudah lulus, jangan ke lain. Di kampung kaina. Inya handak begawi ke mana, ke mana kah, silahkan. Tapi kaina bebini tetap di kampung. Ujung-ujungnya nyaman kaina bulik kampung. Nah, itu ada orang kayak itu. Pas mau jadi imam bisa, alhamdulillah. Tapi sayang, nah, tasalah jua pang. Nya juz amma apa? Surah Sajadah kada hafal lawan Hal Ata Alal Insan. Nyaman ja guru Udin ai, kaina baandakan di paimaman tu ja. Ih, mun lampunya banyala tarus. Nah, ngalih, ayu pang nah hadir-hadir nih, saikung-ikung pang anak minantu kah, cucu kah, mun kadada lagi kaya apa? Sakalinya fikihnya kada kuat. Nah, baca, ha, ngalih jua kalau, maaf, mun kada komplit ngalih jua. Fikihnya kada kuat. Pas kejadian jadi imam, subuhnya subuh Jumat, malihat surah Sajadah tuh. Susunkan lah surah Dahar. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Tuh, lampu padam. Kayak apa fikihnya? Ganti surah lain nang hafal. Maulah menunggu benyala lampu. Nah, itu tuh fikihnya tuh. Ganti ayat lain. Kada harus tu pang subuh Jumat tuh surah Sajadah. Mun kada hafal, kebetulan lampunya padam. Ganti ayat lain jar ulun. Nah, ada nang kaya itu, Pak, Ibu ai. Nah, hati-hati kita nah, nih harus ada. Kemudian lagi, di antaranya lagi seperti orang-orang yang tidak mudah terpengaruh dengan isi dunia ini kecuali sekedar keperluan. Nah, ini nih mencari orang ini ngalih jua, Pak, Ibu. Itulah nang perlu kita kawani, yang perlu kita jadikan sahabat dekat, Pak, Ibu ai. Ada harapan menolongi kita kaina. Nah, itu tuh penting lawan kita-kita. Kemudian wa kadza sakha wal judu summa makarimul akhlaqi. Juga yang kita temani orang-orang nang bahasa sifatnya itu pamurah orangnya, tapi jangan ada tujuan. Ini handak mencalonakan diri bebebari, urang kaina aja bebebari itu. Apa hukumnya bebebari sebelum jadi dengan bebebari setelah jadi? Masyarakatnya mau jua. Nah, ini pang mau bepesan ha pulang. Kami mau ai memilih pian di kampung kami ini, semuanya kami memilih pian, tapi syaratnya tenda ulahakan kami. Nah, 5 tahun begaru burit. Jangan kita karena nang itu, jangan. Hanya kita lihati sosok orang nang ini, biografi orang ini, riwayat hidup orang ini, apa prestasinya untuk negara ini. Nah, kita cari. Lalu ada harapan baik, Pak, Ibu. Nah, mudah-mudahan apa yang disampaikan nih, azan pang sudah nah. Mudah-mudahan ulun nih santai aja pengajian karena ulun merasa di tengah-tengah keluarga aja. Memang kayak ini pang mulut Guru Udin, pahami pian aja, Pak, Ibu. Karena ulun ini disuruh guru original, natural pengajian itu. Tidak terikat dengan pesanan dan siapa pun. Hanya semata-mata menyampaikan ilmu dari ilmu paguruan jua. Mudahan sehat semuanya, panjang umur, kabul hajat. Al-Fatihah. Alhamdulillah alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'fu anna ya Karim, wa'fu anna ya Rahim, wa'fu anna ya Arhamar Rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzubillahi min hali ahlin nar. Allahumma rzuqna sihhatan fi taqwa. Allahumma rzuqna sihhatan fi taqwa. Allahumma rzuqna sihhatan fi taqwa. وطول عمر في حسن عمل برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.